Erha uwa la wa ye uwẹn biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi. A mu wẹ vbe wa yo nẹ. Ọ wẹ ẹdẹ Thursday, ẹdẹ Thursday wa tie ẹbọ ni. Ẹdẹ Thursday u mu igho ne iran ne iran tie ẹbọ ni. So wa na te wa khuẹ wa release the video. Ọmwa na rhie ladian. Egẹ ne ọ ya tue Don Richie na rhie ladian. Ọ na miẹn vbe na ne Don Richie, ọ send ẹre ladian na. Ne ekhue na mu uwa na, wa dẹghe uwa. A ba gbọn uwa. Wa te tie ẹbọ, wa te ru emwi na na nẹ mwẹ. Wa te ru ẹlẹ nẹ. Wa te ru ẹlẹ nẹ, wa na wa khuẹ, wa do mu ẹn ladian. Gbe emwi na miẹn wa khuẹ a tie, yi ẹdẹ Monday a tie ẹbọ na. Nọ nọ iwe ẹdẹ Thursday a dee. Ma bẹ vbene wa yo ye ẹ. Dẹ vbene wa yo, ẹbọ ni ye khin na nia. Dẹ ghe wa yo. Wa yo ọ gbe uwa vbe agbọn, wa yu wa sẹ fa. Don Richie, vbe a tie ighẹ erha uwa la, wa yu wẹn sẹ fa. Uwa ya, vbene uwa ya tie ẹbọ ni sef. Vbene uwa ya tie ẹbọ ni. Don Richie vbe erha uwa la, deba ọvbokhan, deba Monica yan ẹn, wa ye unu wa sẹ fa, lọghọ ọmwa la wa egbe. Thursday wa tie ẹbọ, gbọma je vbe gba vbe ẹdẹ Monday. Wa na tie ẹbọ ẹdẹ Thursday, wa na keep ẹre. Egẹ ne ọ ghi mu phone Don Richie, ọ na miẹn ọẹn. Ọ ghi miẹn ọẹn na send ẹre ladian. Rẹn ọ ghi send ẹre ye Facebook ọghẹ, ne ẹvbo na i gha khian, uwa sun wu vbe agbọn, uwa sun wu. Erha iran ya tie ẹbọ vbe Ẹdo, erha iran ya tie ẹbọ vbe Ẹdo a? Ọghọghọ Ẹdo, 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 Ẹdo wa mudia odẹ mwẹ ta, wa mudia odẹ mwẹ ta, wa mudia odẹ mwẹ ta. Wa rhie aba vbe owa, wa rhie eni ẹgua wa, wa mudia odẹ mwẹ ta. Wa mudia odẹ mwẹ ta ne agbọn miẹn na, ne ọ miẹn na gu uwa rre. Wa mudia odẹ mwẹ ta. Ivbi Ẹdo, wa mudia odẹ mwẹ ta. Ẹ wa ya o. Wa eso vbọ. Mẹ da information na wẹ, Don Richie, okhuo ne u mu la owa, ọ miẹn video. Ọ na wẹ, wetin be this one? Ọ kọ ya send ẹre fua nẹ. Don Richie wa sun wu vbe agbọn. Erha ọ gele a rre evba ni wa wẹ video. Ẹdẹ Thursday wa wẹ video ni, uwa lọ ọvbokhan ne ẹdẹrriọ rrie. Uwa ya sun wu. Don Richie ne ọ rre court. Don Richie ne ọ rre court, ne court wa gbe vbe akhuẹ. Ne court wa ya wẹ sardine. Wa ho wa vbe agbọn. Egbe ovbi ọkhan kherhe u ya la court. Abẹ court ọ khuẹ khian na. Wẹ ya deba, wẹ ya mudia, uwẹ kẹdẹ na tie ẹbọ. Wẹ wẹ ẹbọ ni wa, a wa tie wa gbọmwa. Wẹ a wu ma ye ma ni, ma ye ma ni a tie ẹbọ na iran i rre agbọn. Wẹ ka ye uhunmwu, a ru uwa la, wẹ ka ye uhunmwu wa muẹn. Wa ho wa vbe agbọn. Akhuẹ ọ yọn ne uwa gbe. Wa miẹn ne fire te fire. Wa miẹn ne ọ ya la live video ẹ. Eo, akhuẹ de ne uwa vbe ne uwa eva, eye rre uwa la. Ẹbọ vbene ẹbọ ya de ọhunmwu ẹdeba, uwu ọvbokhan ne ọ wa ta wa ni, ne ọ ye na ẹgbẹdin, ideba akhuẹ do kalọ ẹbọ yọ. Ne ghe kia ke rrọọ ni, ovbi akpo, ovbi akpẹ ẹrinmwi. I miẹn ọẹn vbe bọnku vbe ẹdẹrriọ, ọ ye na ovbi akpo, mẹ ma ghẹ ọ rẹ kia ya khara nẹ, ma ghẹ ọ ghẹ nẹ. Okay, irẹn, yes, I yerre nẹ. I yerre nẹ. I na wẹ, a wa wẹ u ma ye Ẹdo. Wẹ iran wẹ ne irẹn ye Ẹdo because ọ ma he khẹ irẹn. Iwinna Ẹdo ẹdẹdẹ ye nẹ na wẹ, u ma wẹ kia nẹ, I na i ta ye khọ. Ọna ma gbele kia ye uhe nẹ. Iwinna Ẹdo ẹdẹdẹ khọ wẹ. Gbẹn uwu a wẹ kia nẹ, a wẹ u do vẹ emwi owa, u lẹ khian. Mẹ wẹ te uwa wa vẹ emwi owa wan. Emwa na, ẹdẹ Thursday wa wẹ video otọ. Wa o, wa ru wa, ẹ yi uwa la na ibọn mwẹ a diẹ. Ọ na ibọn mwẹ ikebe na, eke ne ikebe ye. Ikebe rrọọ, mẹ ma vbe ne ọ ni ye kpanlagan mẹ ma. Ọ zẹ gbashawo, gbashawo, gbashawo. Ọkhọkhọ na vbe do, ọkhọkhọ na kue vbe do san ye uhe. Wa ho, wa ye uwa la. Akhuẹ ide ne uwa. Ide ne uwa, ekia uwa, ekia uwa ne ọ gba mẹ kua ni. Ne ọ ye na miẹn wẹ, emwi na na rrọọ ghẹ ọkhọ, ẹkuọ ọkhọ rre uwẹ, akhuẹ ya do talọ ya. Ẹ ọghe Don Richie nọ, ne ọ wa re okhuo ya mu ye eke ne a na gbe owa ashawo. Amada na, ọ viọ ọdadukhun. Amada khe, ọ khẹ ne iran do rhọ ẹre yọ vbe Austria. Vbe Graz evba, Onisan ya gue ọ gue otọ, ne iran ya so ekia yọ ohe. Onisan ipan, ipan, ipan. Ọ wa ban mu nẹ. Nwa Amada nẹ, ọ mu iye, mu fi ugbekun. Iye a wẹ iye miẹn evbare vbe owa. Erha ne ọ rrọọ iran wẹ epilepsy mu erha. Erha Amada. Ya mu picture ẹre ma wa vbe akhuẹ. A wẹ epilepsy mu erha, gbe ma rara. A si ẹre yọ egbe. Don Richie nọ o, a si ẹre yọ egbe, Don Richie nọ o. Wa su wu vbe agbọn. Papa Wala share the money. 2 million bribe. 2 million bribe, ọ ma i gba ẹre. Ọ na ya load ẹbọ rre. Ẹbọ fake ẹbọ ne u ya tie. Ẹbọ ne ọ ma ti gbe, ne ọ ma ti gbe Murphy face. Wa ba ẹ. Ẹbọ ma, wa gbe do gua o. Because ya do gua, a do ta wẹ, epa wẹ wa vbe si ọna. Ẹhẹn. Wa ya rre evba, wa ma ti tie ẹbọ ne uwa ya gbe Murphy face. Ẹn, wa na wẹ, emwa ni gbinna nẹ do wa, emwa ni si vbe eso ghẹ do. Ogiemwi, ude human trafficking. Ẹ o, wa wa rhie uwẹ gua, wa ya dekẹn gua yi wẹ, erha ima tie ẹbọ ye human trafficking, wẹ human trafficking to gbe uwa. Wa wa viẹ, wa ma miẹn ighe ikhuo re, wa ma miẹn ibiẹka ya vẹn ẹbọ. Ẹn, lare giagia tu ruẹ rre, ẹtin ruẹ viọ rre, e pant ne u yọ, a wẹ ẹbọ, a wẹ ẹbọ for that matter, e pant ne okhuo yọ ye uwe, ẹn, uwẹ ne ọ kie ẹre ne ọ rhie ẹre ye wa wẹ ẹbọ, uwẹ ne ọ giagia tu ruẹ, ne ọ giagia tie, ẹ vba ne uwa na gbe ẹkẹ ẹre ẹbọ, ẹ vba ne uwa na gbe nian, ẹbọ ne ọ gele fian, u ya mu e pant okhuo mu yọ. Ẹn, u ya viẹ tu okhuo, ẹtin, iran okhuo, iran obọ, wẹ ya viọ ye evba, iran. Ah, vba ne uwa na rhie, Osanobua mwẹ lahọ, ya guan vbe akhuẹ, I gha guan, I gha zẹ gu uwa guan, eso wa fi eghunmwu wẹ, ah, ghẹ ẹbọ o, ghẹ ẹbọ de, ghẹ ẹbọ de ne avbe ẹbọ nẹ, avbe ẹbọ nẹ, iwu imọ hẹ do a Chief Prince vbe Ẹdo ni. Ẹmwẹ hẹ wa ta Chief Prince. Ne do miẹn eke na wẹ egbe ye ne ọ yọ egbain. Ọbo ne ọ ma gua te ẹmwẹ vbene I ya dee, u ma na gua tae, ugbẹn ne uwa ka miẹn, a gha gbe ua guọghọ aro ẹbọ ruẹ ya, mẹ ọ tae. A kue vbe a khu iruẹ vbe eghan, ẹbọ bun gbe vbe Ẹdo ni, ẹbọ ne ọ ma rẹn ne egbe ọ bun gbe. Ẹbọ ba ni ọkpa kan mẹ wa dẹghe ẹbọ, a gheghe tie ẹre, ne a ya tie ẹre human trafficking na, e ya do ruẹ, e ya ye. A gheghe tie ẹre, a tie okpo, ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya tie ẹre. Ekọtis ọkpa tama mwẹ nodẹ, ọ wẹ baba, ọ wẹ ne baba ya tie ẹbọ, ọ wẹ ẹghẹ nẹdẹ te iran te rhie igho gia vbe emẹ ni vbe owa wẹ, wa wa ye owa na, wa wa guọghọ ya sotọ. Ọ wẹ bọde baba i tie ẹbọ yọ, ke ẹghẹ ne iran dee, wa gi iran ghi rhie igho gie mẹ. Wa gi iran ghi rhie igho gie mẹ. Na wẹ, u ma ẹbẹ gua, ẹbẹ do. Ọ mwẹ ẹbẹ do ne ọ hin o, ẹbẹ gua. Wẹ tama uan na, that is true. Awọ ni ọkpa nọ. Baba wẹ sẹ vbe egbe ima ya fẹ. But ma bẹ avbe iran ne ọ wa tie ọbo na. Abẹ vbene iran gada, iran tie ẹbọ, ẹbọ ma yore, ọ ma yore, ọ ma yo a khian. Iran tie ẹbọ, ẹbọ ne iran tie ye oko wa ya dia. De te iran gele mudia sẹ wẹ yes, iran lele lele, iran rhie eko dẹ. Ẹ o, eban vitriol ye rre. Vitriol rre nẹ. Kodẹ, kodẹ rhie iran wa. Gia rhie igho, gia zẹgiẹ rriọe. Gia zẹgiẹ rriọe. Eo, ghẹ sẹ uwa ẹre, wa khian wiẹ. Esther Izobo. Esther Izobo, erha nua, Izobo erha nua. Erha wa ti khuọnmwi miẹn avbe oya ni. Erha wa ti wa zuọ ni, ọ wa dande, ọghe Destiny ladian dẹdẹ, ọ tie ẹbọ, ọghe nọkpa ladian, ọ tie ẹbọ, ọghe nọkpa ladian, ọ tie ẹbọ. Ọ ma kpẹ, ovbi ẹre de ye otọ, ẹbọ, because ẹbọ i do dẹghẹghẹ wẹ, lare, emwa ne uwẹ tie ẹbọ na, a i vbe rhie ẹbọ ya gbe, a i rhie oko dẹ vbọ, ọ ma dẹghe emwi ne ọ sunu dae. Because de te ọ mudia ye odẹ ẹmwata, emwi rhọkpa i sunu, ẹi yan ọkpa zọbo, ọ ru gbagbagbagbe, erriọ vbe kha ẹdẹrriọ, iran ọre chief, e chief irẹn wa khin, e chief irẹn wa khin. Iran wẹ chief atọkpa wẹ ẹguatuọ, e chief atọkpa ẹguatuọ. Ẹre na wa report ẹre ma ẹguae, wa ghe o. Izobo kẹkan wa vbe tie egbe chief, ọ wa, ọ wẹ wa sẹ, ululẹ, ululẹ, ọ ya zẹgiẹ deny egbe wẹ, wa sẹ rẹn khian o, na u ma wu wegbe, mu a ya ku. Mẹ ne ọ hẹn do. Central master ọ wẹ khin. Zobo, Central. Wẹ Central. Wẹ vbe market girls, market girls egbe vbe iran khian rrie ẹvbo ebo. Wẹ vẹn bọ yọ Zobo wẹ, do ma e, do ma e, do winna ne girls ne ọ rrie ẹvbo ebo. Ne ẹbọ ni gbuẹ, ne ẹbọ ne u ga ni gbuẹ Zobo. De ne wa khian wiẹ. Akhuẹ. Fire to fire. Good night, everybody. I love you all. But tomorrow, this social media go too hot for adultery woman. Iye mwẹ, why worry? This idiot adultery. Okay, they go and block it. Esther Izobo, you are blocked. God, yeah. I block ẹre nẹtẹ. Avbe eghian gbẹtẹ rue. Up social media president, Enutie, my Desmond, Desmond one. Alice Saga Epa. Akhuẹ Saga, e Saga wa nọ. Wẹ a miẹn vbene Saga ya dee. Ọ wa Saga iran. Iran izẹ ru iran wẹ o, ẹbọ ne ima tie rre uwa la, wẹ wa yi ima, wẹ wa do yi ima miẹn ẹbọ na. Emwi ne uwa ru, uwa eha, ne uwa ghe emwi ne a ya, vbene uwa ya ya rre evba, wa ni ho uwa, wa ne uwa tie ẹbọ. Wa na tie ẹbọ, wa na wẹ iran disobey Ẹdo, iran ma rre, ẹdẹ ma gba, number one. Wa na vbe tie ẹbọ gie iran ọmọ, de erha ima, gie uwa ne uwa tie ẹbọ gie ivbi emọ, dọ gie uwa vbe asọn, gie uwa vbe avan, ẹbọ ne uwa tie ne ọ gha ma ne uwa. Ẹ o, baba ma gie uwa ne uwa tie ẹbọ gie emọ, ma gie uwa ne uwa tie ẹbọ gie ọmwa rhọkpa. Uwa ye uhunmwu uwa ya, uwa ye uhunmwu uwa ya ta fi ẹbọ ni. Uhunmwu uwa ẹbọ ni khian re, ẹwẹ ne uwa gbe ni, ọ khian khian uwa, uwa khian gbele egbe uwa vbe asọn, erriọ ọ khian gha ye ne uwa, ya sẹ do fo ẹmwẹ ne uwa gbe vbe agbọn. A do kpo na ẹlẹ uwa ban, vbene uwa ya tie ẹbọ ni, ne uwa ya si koko ye evba. Ẹlẹ uwa ban vbe asọn. Mẹ rhie itẹ ya tie ẹbọ ne uwa. Mẹ rhie itẹ vbe 12 o'clock vbe asọn. Vbene ẹdẹ ka gbe nẹ, ẹdẹ gbe nẹ, mẹ gie ọmwa sẹ gate vbe wẹ, Ẹo, wẹ mẹ nọ, ọtiẹn Dimofi na khin, ọ khian do miẹn so so person, de secretary wa nọ ya rrie, Irabọ, ọ khian do miẹn Irabọ, a wẹ iran tie iran ẹzọ wẹ, egbe ẹmwa wẹ, ẹo, a ma tie iran ẹzọ mwa, a ma he ta emwi rre ẹguae, wa i video egete ẹguae, wa i send ẹre gu mwẹ. Ghi mẹ gie emwa sẹ evba, Gladys a vbe gie emwa sẹ evba, Elọlọ a vbe gie emwa sẹ evba, ima wa gie emwa sẹ evba. Wa ma na ghi do kha wẹ yes. Video wẹ iran send ẹre gie ima wẹ yes, iran gele sẹ evba. Ẹghẹ ne emwa ne ọ ya tie ẹbọ wa ye owa khẹ ma dia. Eo, wa la media by force. Wa la media. Wa la media. Wẹ vbene ẹvbo bun ẹvbo ebo na na, eya na gele wẹ ne iran gele wẹ emwi ẹmwata. A rough thing wa ru na, ne wa na tie ẹbọ na, ẹbọ ne Ẹdo ma gie wa na tie na. Wa gha stop ẹmwa. Okue police na de uwa, ẹguae ni sẹ uwa lẹ yi. A ya uwa ladian wẹ ẹguae. A khian ya uwa, I wa sẹ ne uwa, uwa khin ni, I wa sẹ ẹmwẹ oghe. Wa sẹ ne uwa na ti fi agbọn, wa ti zẹ ẹsẹ ọghe agbọn. A wẹ ne uwa zẹ ẹsẹ wan ọghe agbọn, wa ti. A wẹ ne uwa mu ya gbe otọ wan ne uwa gele tẹ, vbene Ẹdo a ya ma hẹ, wa ti. A gele, a wẹ ne uwa mu ya gbe otọ wan ne uwa rhie a wẹ, de emwi ne ọ ye Ẹdo na yin odaro, emwi ne ọ ye ẹbọ na do a to kpakpakpa. Odẹ ẹmwata ne a mudia, a wẹ ne uwa fi ya wan, wa i zẹ uwa. Wa gualọ oke odẹ, erha uwa la gualọ igho rhiere. Gualọ igho rhiere ne u gia ya tie ẹbọ. Destiny Ebagua, rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre u gia tie ẹbọ. Rhie igho rre u gia tie ẹbọ. Wa ye uhunmwu ye ẹmwẹ rẹ, lọghọmwa la uwa egbe vbe agbọn. Oke odẹ ọ gbe uwa vbe agbọn. Ne uwa ne ọ i rhie oke odẹ nẹ, ne ọ i rhie oke odẹ nẹ vbe otọ Ẹdo ni, ne ọ i rhie oke odẹ nẹ. Igho ne ọ wọ urriọ, fi otọ oghe ya rrie igho, ẹbọ ni wẹ ọ yan ẹn. Ọ sẹ na khulo uwa vbe Ẹdo, na khulo uwa vbe uwu ẹguae. Sẹ na vbe tama uwa dẹrẹ, wa i wẹ video mwa. Wa i werriegbe wẹ video mwa na ya uwa. Wa ye uwu ẹguae, wa do a tama emọ ni rre ẹvbo. Ẹguae ye na, ẹguae ye na. Wa ya rre ẹguae, a ma gbọmwa wa wẹ ẹguae, a ma wẹ wa ye wẹ ẹguae. Wa ti la wa ni, wa do a ya wẹ video vba. Wa kere uwa na vbe ya tie ẹbọ nian. Wa wẹ wẹ a ma rre, ẹdẹ ma gba o. Alex, bye bye. Thank you very. Ivy Brown, saga continue. This time, no sleeping. Thank you. God bless you. Wa wa rẹn, wa wa rẹn vbene a khuẹ khian ye. Imẹ a ka wa si iran ya ẹre na vbe, avbe lọlọ vbe ya ka gbele iran nẹ, ne emwa na ka gbele iran nẹ, avbe fans ima ka ladian, wa gele tie ẹbọ. Fans ima wa gele, because this thing have to stop in Edo State. Na gele rẹn wẹ ẹvbo ebo do ke gbere, wa gie emwi na na stop. Okhuo oghian ọba na. Agbẹtẹ a vbe ladian oghian ọba, ne ọ ru ẹguae a ladian oghian ọba, ne egbe ma vbe ọkhọ a vbe ladian, na ke ẹvbo ebo rhie igho gie a vbe ladian. Ija, ẹvbo ya i wa khian oghian ọba vbe Ẹdo. Gie ẹvbo ya wa oghian ọba na ghẹ da ye miẹn emwa ne ọ ye tie Osanobua mwẹ a tọ kpẹre. Wa wẹ ne ẹvbo ya wa khian oghian ọba, wa look date vbe agbọn, lọghọmwa la uwa egbe. Baby asọn so you wa epa block Esther. I block ẹre nẹ sin. Okay, I block ẹre nẹ. Block ẹre nẹ. Adultery gang, adulterous gang, okay. Our block, good night, epa. Thank you, darling. What time tomorrow, epa? May I go sleep, oh, because tomorrow everywhere go set. Emwa ni block vbe akhuẹ iran do a ta wẹ, epa open me. A na ma ghi ke iran. Emwi ne ọ yi ma ke iran ẹrọ. Emwi ne ọ yi ma ke iran ẹrọ, we cannot open them anymore. Ọmwa ni ma block, a block ẹre nẹ. Ya ghe program ayọ ye owa. Asomi. Ya ghe program vbe odọ. Because adultery, adultery ọ gba khian. Adulterous ọ gba khian. Emwa ni ma, emwa ni ma, emwa ni ma, emwa ni ẹtin, Emwa ni ẹtin si igho isoghe ne Ẹdo, ọ gba vbe khian. Ma vbe adulterous gba khian. Ma vbe oyi gba khian, erha uwa la ne oyi. Takparakpa, ogie oyi ne ọ gbele ọmwa. Adulterous woman wu gbele ọmwa nẹ. Ọ wu gbe ọmwa nẹ. Wẹ ma ghọ ni, ọ wẹ erha uwa la wẹ ne killer. Wẹ ne killer, eni viọ, eni gue nuẹn. Wẹ ne killer erha uwa la, iye mwẹ, disgrace. Erha uwa la, you are a mess, ẹhun khin. Ẹhun khin erha uwa la. Ọ wẹ na wẹ iran mu ẹko na o. Ne ọ biẹ nẹ, ne a ye, ne a na mu khian ghẹ, vbe a tie ẹre, ewibare iran wẹ iran mu owẹ khian. Owẹ ne ọ biẹ na ye ewibare mu khian, ọmọ ne ọ biẹ, a wẹ ewibare iran mu nẹ, ne a ya mu khian, ya tama iran ya de sẹ agbọn ne ọ ya de, ne irhi igho giẹ ne ọ ya de kẹkẹ ọghe 1000 euro giẹ. Ma rẹn, because ugbẹn vbe erha owa, erha okhuo ẹre khian, ọ wẹ okhuo ẹre khian, ọ wa miẹn okhuo ẹre, ọ biẹ lekọn na ya, esan biẹ nẹ, vbe a tie ẹre ghẹ, vbe a tie ẹre emọ ne ekia, ọ biẹ nẹ, emọ ekia biẹ nẹ, ivie ọre vbe kẹ ne ọ khian vbe biẹ nẹ na, ivie wia vbe wẹ vbe do biẹ nẹ, ma rẹn, ẹhẹn. Because okhuo ne ọ rre owa ọdọ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, iran wa ho ghẹ erha uwa la. Iran wa wu, iran wa threaten iran. Nene ọvbokhan rẹn nọ, ọnii a wa rhie uhe ladian wẹ ne ọ khian ru. Ọ wa mina ekia ye uwu ohe, iye uwa la ne ọ ke ru ekia. Ah, iye uwa la ke bian ekia. Iye uwa la, ne uwẹ ke bian ekia, egbe ọvbokhan iran wẹ te 6 years wẹ ya virgin. Iye uwa la, 6 years, ẹn ya do virgin wẹ. Avbe ovbi igbo ọkpa ne ọ mu owa erha, ọ ka wa ho wẹ iye uwa la. Ọ te ye ekia gbe ua. Iran vbe gbe ọvbokhan kherhe wẹ ke kpa nẹ ẹko, from 12 years. Ọ sẹ ma na tan, ede nuẹn iye uwa la, akhuẹ nọ. Gberegbe tie Ẹdo, ne iran tie ẹbọ. Wẹ ne iran tie ẹbọ ne ọ gbe ọmwa vbe ẹna ẹna. Wẹ ne iran wa tie, Ẹdo ẹna tie ọnii. Wẹ ne iran rhie otọ Ijebu Ede. Ne iran wa tie wẹ social media president. A wẹ ne u wẹ vbe ẹmwẹ na, u ma wẹ ẹbọ wẹ werriegbe wa ladian sẹ. E, wa la o, wa khama social media. Ghẹ, I gha ladian, ma bẹghe ima vbiẹ nian. I gha ladian, a ladian. I gha ladian, a ladian. Mẹ ho ne okue police de vbe na na na. Na do ghe ọmwa ne ọ sẹ ẹre because ọna ẹre, ọna ẹre ọghe gua nian, baba mwẹ a tọ kpẹre isẹ, baba, emọ eso ne ọ wẹ iran rre, ne ọ wẹ iran rre Ẹdo avbe begebege, avbe oyi, avbe emwa ni ma rẹn egbe, ne ọ tẹ vbe ẹguae ma Movie Face. Ne iran vbe Movie Face gba winna vbe Ẹdo, a wẹ iran ya tie ẹbọ. Iran ya tie ẹbọ, iran tie ẹbọ mu gbe egbe iran o. On the 10, ẹdẹ na bu ma ẹgba iran mu ẹbọ gbe egbe iran ba vbe igho. Okodẹ, ota owa da ro wẹ. Iran rhie okodẹ, avbe chief, avbe ekhaemwẹ eso ne ọ rhie okodẹ, avbe iwasẹ ne ọ rhie okodẹ. Iran rhie ẹguae emwi rhọkpa gu iran isẹ ẹguae wẹ, ọvbokhan mwẹ iran rre wan, iran rre wan, ẹmwẹ ẹbọ ma miẹn lala obọ rhie rre. Iran werriegbe vbe suẹn nẹ, a mu ẹbọ ladian na tie ne iran na, ẹbọ ni ma rẹn egbe. Movie Face iran tie ẹbọ na, iran mu ẹkpẹti la, ne iran wẹ nọkpa, iran wẹ nọkpa. Movie Face ọ, ghẹ ne I na do rhie lawyer na, ne lawyer na do gu ẹe guan, ma bẹghe ẹ ghi fi unu, ọ ghi do ruẹ, because ọ rẹn wẹ court a hẹn iyo na, ọ ghi do ruẹ. Iran rre Ẹdo, iran gualọ ekita ne iran gbe nẹ ẹbọ, iran gualọ owan, wa ma gbe owan. A wẹ owan bua o, owan bua o, emwi ne u ya guan. Wa gbe ẹghughu ba ẹre, wa gbe ẹghughu, wa ghẹ ma gua wẹ, wa i gbe owan, owan ghẹ ọmwa ye ọmwa o, u gbe ẹghughu, u gbe ẹghughu ba ẹre, ma wa gbe ẹghughu gbe osikpalọ, wa gbe osikpalọ, u do gbe ẹki hẹ. Emwi na ni uwa ya wẹ, ne ọ rherhe gbele uwa. Ma wa do gbe ẹki hẹ, wa ye emwi nene wa ya wẹ, wa ya wẹ, wa ghe ne ọ ye hẹ. Wa wa sẹ ne imẹ yọ, wa ghẹ do, wa ma ye uhunmwu wa muẹn. Mẹ ọ tae, mẹ ọ bọ ẹre ne uwa. Wa ya gbele vberriọ, wa gbele ya dan nẹ eha. Wa i tu uvun, wa i wa kpọnọ ba yọ. Ne uwa ghe vbene ẹbọ ya to hẹ, ne uwa ghe wa tie ẹbọ ne ọmwa ne ọ ma he tie gu uwa, Ọmwa ne ọ de flag, ne ọ de flag Ẹdo yi. Wa tie ẹbọ nẹ, wa gie ẹbọ ne ọ khọn uwa la ẹrinmwi. Ma rẹn vbene ẹbọ ya gbe wẹ, okpia na, ẹmwẹ ọta do ta, wa wẹ ne u do to ghe emwa wẹ ne ẹbọ gbe uẹ vbe asọn, ọ guọghọ emwi ya nu mwẹ. Ọ ma na te vẹ ẹbọ wa wẹ okay, ẹzọ na ma rẹn tae, a sẹ ẹghẹ odaro. Wa ma rẹn ọnii, gagha ladian, ẹghian ba, ẹ na ke miẹn oghian ọba. A wẹ na lele oghian ọba nọ rre Ẹdo, ẹvbo ya fẹ, oghian ọba agbọn ya wa khin. A wẹ na wa la, ẹvbo da ne ọ ghi hẹn ya oghian ọba, ne ọ wo khuẹrhẹ oghian ọba nọ, ne ọ tie ẹbọ ne ọmwa, ọmwa ne ọ ma khẹke ne ọ tie ẹbọ ne oghian ọba nọ, ne ọ ya bọ owa ye otọ ẹre oghian ọba nọ, ne ọ ya gu ọmwa gbinna vbe ugbo oghian ọba nọ, ne ọ ye ẹwu ne ọ ma yan oghian ọba nọ, ne ọ mu okhuo a die uwu ẹguae ọghe ẹbọ, ọ do aro oghian ọba nọ, ne ọ mu gẹsẹ a rrie ẹvbo ebo, ne ọ viọ gẹsẹ a rrie ẹvbo ebo ya fi igho ne ọ khua nọ oghian ọba nọ. Ya. Ọ ma bẹghe emwi ne oghian ọba khin. Emwi ne ọ ma gba ne ọmwa ni vbe oghian ọba. So, wa mwẹ eke na rẹn wẹ, Ẹdo ya fẹ na wa do miẹn. Ẹdi Rasta, Ẹdi rọ ta ẹmwata, ẹmwata ni rhie oguẹ yi. I gha zẹ ta, I gha zẹ lọghọ ẹre uwa la, I gha zẹ lọghọ ẹre uwa wẹ sẹ a, I gha zẹ lọghọ vbe live video wẹ ha. Live video, ya ghe ya ye tie ẹbọ mẹ, ọ wẹ si a re, wẹ wẹ ne ima ghi ru na. A wẹ iran do ye police mu ọmwa, wẹ ma ka etọ ni. A wẹ iran koko igho vbe ẹvbo ebo, iran do ye police mu ọmwa. Ẹhẹn, ẹgian do ye police mu mwẹ. Ọ wẹ worry, iran wa rhie lawyer ne uwa, lawyer gba na. Lawyer gba na, eke ne uwa na miẹn wẹ gua tie ọmwa oghian ọba uwa ya rran ẹn. Emwi ne oghian ọba mean uwa ya rran ẹn. Ẹbọ ne uwa gheghe tie vbe Ẹdo ni, na, ne uviẹn ye ni, uwa ya rran ẹn. Ma uwa ya rran ẹn, lawyer ni ma rhie, e lawyer ivbi Hausa ne ẹ ya. Ọ wẹ, which date una put? Na on the 10, record gu imẹ wa. Ma ni ne ọ wa tie mwẹ dẹrẹ, I wa record wẹ, my brother. Ẹwe, ukpọn ne uwa vbe yọ, e picture wẹ ya gu mwẹ wa. On the 10, ọ wẹ, on the 10, ọ ya wa, okay. Why una come swear on Thursday? Why una no wait make that on the 10 reach if dem no come? Well, na somebody say make we go swear. Na somebody, who be that? Ọ gha gu uwa ta wẹ, wa ma kene uwa rrie. Ọ wẹ, who be that? Okay, make we call president. Ọ wẹ, no, this one no be president. This one na court, na court we dey. We must stand for the truth and nothing but the truth. Na go return that curse wey una curse. And na still go palace, they will still curse una, Jonah. Ọ wẹ, okay, we go do am. Ekhue ma rre nẹ, wa ghe baba wa banish uwa vbe Ẹdo. Wẹ ẹghẹ ne irẹn ya dugie, ọ wa ya miẹn nọkpa oghian ọba, wa ya miẹn nọkpa oghian ọba. Ẹbọ ne uwa tie ni ọ khian gbe uwa. Ọ tobọ ladian ni soso ma ladian ya tie ne uwa. Ekhue do mu uwa. Erha uwa na rọnrọn wa na wa banish ọnii vbe Ẹdo. Oyo ni ka wa khin sef. Erha uwa la iseti, wa nẹ erha uwa la wẹ, dọ ma ẹgbọn mwa wa dẹ. Ivbi esan, ivbi esan ne esan biẹ nẹ, ọ ye ẹbọ, ọ ye ukhunmwu gbele ya vbe uwu ẹko. Ne Blessing vbe biẹ ne ọ gbe ẹre ua, ekila. Good night.